kɛn pay tuɔɔk ɛn thiaani kä Greater Upper Nile State kä Malakal. Kä jɛn video mɛ mi guic yɛn mɛ Ja̱a̱ŋ tin kɔn tin tekɛ di̱t ti cɔal ka Bishop ka Guelek la tɛɛt kɛ di̱t ni SSPDF ɛn tɛmɛ rɛy wi̱c kä Malakal. Ci kɛn Nuäri kɛn kä mak. Ɛnɔ, mɛn ca kul ŋun gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö dee naar yɔt kä kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ. Kɛn i̱ ti ti wa cikɛ kɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wi̱c kä Doma. Kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kä Doma ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔ kɛɛl kɛ tɛɛt ala Guelek Force ni ka Bishop kɛn diaal. Ɛnɔ, wan tɛmɛ ci kɛn lɔcdiɛn kɛn ɛ keny Nuäär in kɔn in te rɛy wi̱c kä Malakal ɛ lo̱, ca la ro̱o̱ ci kɛn a ci kɛn ka attack. Nɛmɛ ɛ jɛn daan gui̱n kä jɛn video mɛnɛ. Ɛni canɛ mɛn daan ti thi̱n canɛ go̱r nɔ bi kɔn i̱ kɔn diaal banɛ kɛ lɛl lɛr.